بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابهم الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, inaq amaq tiang selapuq pengurus masjid, selapuq jamaah siq sempat hadir pada malam hari ini, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelem ini malik masih saq ndeqne tenikmat siq Allah Ta'ala. Ini termasuk nikmat siq santer isine beli. Karena jelasangne leq sopoq riwayat, leq sopoq kitab. Ini aran kitabne Al-Fawaidul Mukhtarah. Karangan salah sopoq lengan guru, lengan gurunte. Ino apa ngana? Innallaha, sesungguhnya Allah, yu'tid dunya, sadiqne dunia ino untuk selapuq dengan. Jadi Allah Ta'ala ino hadiq dengan kepeng, selapuq dengan. Dengan hi tele hadiq kepeng. Dengan hi pacu hadiq kepeng. Nah, dengan si luar Islam hadiq dunia sugi ya kadang. Dengan Islam hadiq. Wa yu'til ilma, laguq ilmu jana hadiqne siq Allah Ta'ala liman yuhibbu, bagi dengan si kangenne, si tecinta siq Allah Ta'ala. Artine apa, Bapak Ibu tiang? Tandene Allah Ta'ala kangen leq sopoq dengan. Nih tandene, mbe di antarane hadiqne ye izin waktune ino keduangne kadu lalo nuntut ilmu. Ino tandene ngangen ite siq Allah Ta'ala. Ndeqne selapuq dengan hadiq ino. Mun kepeng, mun rezeki ino jane, rezeki kepeng no kenante. Ino selapuq dengan hadiq, mai baru. Laguq amun ilmu ino jane bagi dengan-dengan si tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ndeq selapuq dengan hadiq ke. Nah, maka beleq syukurte kelem ini, alhamdulillah, sadiqne ite siq Allah Ta'ala gen araq langante mite ilmu, gen araq langante jadi dengan si tekangen isiq Deside Allah. Apa ino? Bene, alhamdulillah, masih mai idapte bareng-bareng hadir majelis taklim, iktikaf di rumah Allah, silaturahim, kemudian ngaji, baca Quran, baca hadis baginda Rasul. Kemudah-mudahan apa siq gawe te sini tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah te. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ite selapuqte siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, sindang araq leq bale menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan ite selapuqte mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq maq tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Jari pertemuan-pertemuan siq wah liwat ino taoqte bahwa tagana tame taun baru ino, terutama taun baru Islam. Nah, hendakne ndaq telupaq tepade niatang lepuq amal soleh siq titipne siq Allah Ta'ala leq taun ini, temuq pade gaweq, ie sebut te wah liwat. Araq endah beberapa pegoyan. Ini mun bu harus tetajdid. Paran ngeno harus teselalu perbaharuin ie. Harus teselalu tanemang leq diriqte. Terutama tageq awal taun ngene, ini harus naraq masih leq diriqte. Jadi ndeq pun sekedar semangatte siq apa, gaweq pegoyan bagus dang. Laguq neke endah araq beberapa pegoyan, beberapa akhlak ini hendakne tetamang dalam diriqte. Selapuqante. Nah, apa ino di antarane? Di antarane tetanemang leq diriqte masing-masing. Selalu teperbaharuin ini. Nah, bilang jelo, bilang waktu. Nah, apa ino? Ya, ino di antarane teperbaharuin sino, perbaharui tobatte, tulakte tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaharuin ini. Nah, kumbe ete kan ulaq tebe merbaharuin tobat tendi. Kumbe kira-kira ye lueq aloq ke dosa salaq ini gaweqne sopoq dengan. Atau ngumbe kira-kira modele tobatte ampuq teperbaharuinne, dait agane tetep terimaq siq Allah Ta'ala, dait ngumbe ye sebenarne keutamaanne dengan amun kenti girang tobat ini. Nah, jari ne araq leq kitab Riyadhus Shalihin jelasangne. Nah, bahwa jelasang ite dalam Al-Quran surah An-Nur ayat 31, surat Hud ayat 3, kemudian At-Tahrim ayat 8, ino araq dalam Al-Quran. Apa ngana? "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Bertaubatlah kepada Allah sekalian, ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman, agan tejari dengan-dengan si beruntung. Berarti tobat ino salah sopoq langante gen jari dengan si beruntung. Jari tande dengan si beruntung ini salah sopoq di antarane neke. Tetep perbaharuinne tobatte. Tetep perbaharuinne angkune mele tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bahkan riwayat, "استغفروا ربكم ثم توبوا إليه." Mintalah istighfar, minta maaf ke bahasante. Endeng maaf tipaq Allah Ta'ala, terus tobat ngene tipaq Allah Ta'ala. Huru ite ini. Karena tobat ite tetu-tetu ino, no? Tobat ite tetu-tetu ino, bau ye minaq dengan si mule bejat, jari luar biase. Si mule ahli nerake, langsung tame surge. Mun tetu-tetu tobat. Nah, ambil contoh, mun tegitaq kan. Sai ndeqne taoq laeq bejatne, seremne, ganasne si aran Sayyidina Umar. Jadi si aran Sayyidina Umar ino kan manusie si wae gaweq dose-dose bele. Nyemate anakne. Pokokne ngeri Sayyidina Umar ini. Pegoyan-pegoyan si serem-serem mo gaweq ke. Nginem barem, aduh, ino je mule minumanne biase. Wah nyemate anakne. Anakne semate, Sayyidina Umar ini. Karena kan dengan jahiliyah ino kan laeq amun kenti seninaqne nganak. Nine, nine anake ino aib gati ilaq, gati kene keluarge ino mun araq seninaq nganak nine. Sehingge tegene sebelum umur 6 taun mate anake dengan jahiliyah. Kumbe carane mate? Seanune kuburange idup-idup. Marangkun Sayyidina Umar, ino tegene beli anake kurang lebih umur 6 taun nah. Jauqne anake tiaq padang pasir. Ya, masih bejik kan bahasan teke. Tegene jauq anake ni padang pasir, be, aran jauq beaq. Parane ne bejorak-jorak, parane ngumbe-ngumbe lah. Setelah ino ternyata Sayyidina Umar keduk ke tanah ini. Bemilu anake ngeduk tanah. Tegene dalem tanah ini, bahasante tinjol anakne ampun langsung dakuan, apa arane, temput tesi tanah idup-idup. No, coba segan, sing ngono alo ganase Sayyidina Umar, laeq sebelum tame Islam. Laguq kita, tageqne tame Islam, masya Allah. Langsung jari manusia, si amun tegitaq, Sayyidina Umar sino salah sopoq sahabat si tejamin surgene isiq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kumbe, no, karena kata-kata tobatne si luar biasa Sayyidina Umar. Nah, jarine tobat ino, tobat si luar biasa lah. Ye si bau gen, apa arane, miaq ite selamet ke dunia akhirat. Ya pun leq riwayat ino jelasangne tini leq riwayat Imam Bukhari. Apa ngene? An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu arda qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi akthar min sab'ina marrah. Leq riwayat Imam Muslim, ya ayyuhan nas, tubu ilallah wastaghfiruh, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Kata Baginda Rasul ni, Baginda Nabi no, tobatne bilang jelo istighfar. 70 ke lebih. Lebih 70 istighfar Baginda Nabi bilang jelo. Riwayat Imam Bukhari. Riwayat Imam Muslim, 100 ne bilang jelo. 100. Nah, ini nang ngajar ite sebenarne isiq beliau. Sering ite nyebut ini kan, mun beliau dang iluiq, apa, indaraq dose nu istighfar. Nah, apalagi ite ke Bapak Ibu tiang. Nah, gu bareh kan istighfar no, ne dan sebagainya. Nah, jadi ino kurang lebih. Jadi dengan si istighfar no bau ye minaq dengan si catetne nerake bau jadi bagus. Mun kenti istighfar, tetu-tetu lagune istighfar. Jadi tegeh te istighfar, terutama tegeh de pade uras idinge di tengaq kelem uju. Coba istighfar adeng-adeng sambil ingat dosa salaq te. Karena yakin ite lepu te bedeang te dosa salaq kan. Ndeq naraq ite si gratis lengan dosa salaq. Karena ya apa taren aran manusia, ye mule bali ye dosa salaq. Nah, maka oleh karena itu, hendakne ning di bulan Muharram ini ndak, sebelum teteme tipaq bulan-bulan berikutne, ini ndak harus tetajdidne masih. Perbaharuin taubat te kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dalam riwayat si lain, badaq ni te, Allahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falah. Muttafaqun alaih. Nah, badaq ite. Allah Ta'ala ino, nah, ni, tegeh naraq dengan gaweq dosa salaq. Sanaraq sopoq dengan, wah, nang gaweq indeq ye, ye, wah. Tiba-tiba tobat ye. Ino maraq angkun dengan Allah Ta'ala nu geger gati kene dengan ini, tak dan hingga nu. Jadi dengan matele, langsung ye tobat. Angkun ino ngena geger, demen, culuk Allah Ta'ala ngitaq dengan hingga nu. Angkun gegerne maraq angkun ite. Misalne, araq sopoq dengan ilang pepene. Ilang pepene, bedeang misalne, pe ke ngono, ilang. Tiba-tiba tetune pepesi tadaqne penting alu. Misal kepeng ilang, padahal lagi ngadune untuk araq hajat ternyata ilang. Atau misalne ape kehilangan no. Misalne HP niki, nauzubillah mungkin ya, pokokne ape siq anggapne penting, butuhangne gati. Tiba-tiba ilang. Terus tiba-tiba kendaitan. La ilallah, culuk tetutup balu. Antar geger tegati. Padahal wah, anggap tuh wah, ape ngantar wah. Ilang wah ke setengah anggap. Oh, tiba-tiba datang ya, ape hilang anu, ngumbe geger teh. Antar geger teh. Beda ya, amun toaq bedoe, biasa kan idap. Laguq ini pepe ilang, ape datang malik padahal waktu ini ite butuh gati leq pepe ino. Nah, ino ngene antar geger teh. Allah Ta'ala, leq riwayat ini, ini leq riwayat Imam Bukhari Muslim, ngeno ngene geger Allah Ta'ala. Gitaq dengan iruan tadaqne tele. Laguq leq dalem telene sino ternyata araq leq dalem atine kete-kete mele tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geger ngene Allah Ta'ala. Oh, nike ciri ini kurang lebih agan tetao ngumbe be siq aran tobat. Oh, ngene modelne. Mun tebu ngumpamayang kance ite sesama manusia ente. Nah, bahkan di leq sopoq riwayat ini araq waktu ino, عن عمر بن الخطاب أنه قال: دخلت مع النبي صلى الله عليه وسلم على رجل من الأنصار وهو في حالة النزع، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: تب إلى الله، فلم يعمل بلسانه، وأجال عينيه نحو السماء، فتبسم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sopoq waktu ngene, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, wah, ie ngancain Baginda Nabi. Ngancain Baginda Nabi, gitaq sahabat siq sakarat. Jadi, wah, Baginda Nabi kancainne siq Sayyidina Umar, ie gitaq sahabat kenyekene sakarat, sakaratul maut, akhir-akhir hidup pun. Tegenang anu ngene gitaqne, kan tao tekan, ya, aran dengan sekarat nike macem-macem modelne. Nah, tegenang sekarat ngeno ternyata uruq ie ke tobat tipaq Allah Ta'ala ndah. Ngene-ngene siq Baginda Nabi. Laguq sahabat ini ndaraq. Ndeqne nganggu, ndeqne ngumbe-ngumbe ndaraq. Nganggu ndeq, macoang anu. Ngaco. Nah, setelah itu bingung Umar bin Khattab, ternyata bingung Umar bin Khattab. Dengan siq sekarat ni sambil nandang atas. Kenyekene bingung Umar bin Khattab, ternyata gitaqne Baginda Rasul senyum. Tegene senyum Baginda Nabi, selekene bingung Umar bin Khattab. Ape bingungange? Kumbe ampoq senyum Baginda Nabi ndi, padahal sahabat siq sekarat ini nih, ndaraq be suarene siq istighfar, ndaraq be suarene siq, ape aranne, ngucapang kalimat dan sebagainya. Nah, ape ngene terus? فتبسم النبي عليه الصلاة والسلام. فقلت: يا رسول الله، ما حملك على التبسم؟ Behi bingung kuno ngene Sayyidina Umar. Behi bingung kuno ngene beketoan aku ih tipaq Baginda Nabi. Ape ketoanange? Hei Baginda Nabi, kan dah senyum. Padahal sahabat ini uruqde tobat, ndeq araq tobat. Kan ruan tadaq, ndine ndaraq ruan tadaq elaq-elaq, ahi ngene-ngene yo. Hi ngompeh basan teke. Kan dah senyum Baginda Nabi, ngene beketoan Sayyidina Umar. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن هذا المريض لم يعمل بلسانه التوبة، وأومأ وندم بقلبه، فلا أضيع توبته وندامته بقلبه. Ha, jadi, jelasanne, وأومأ ببصره إلى السماء وندم بقلبه، فقال الله تعالى: يا ملائكتي، إن عبدي عجز عن التوبة بلسانه وندم بقلبه، فلا أضيع توبته وندامته بقلبه، اشهدوا أني قد غفرت له. Apa ngana baginda Nabi ucap, oh, ngene sahabat. Oh, ngene Sayyidina Umar. Sahabat ini tetu jene ndene penggitan iye ino tobat, ndene penggitan ruan tada bibir ngompel. Laguq beru Allah Ta'ala ngirim wahyu lengan Jibril. Bengene ngana basa Allah Ta'ala. Gita apa arane, malaikat. Ya malaikati, eh malaikatku ngana. Hambangku ini tegekna sakaratul maut ini ajaza anit taubah bilisanihi. Ndena bau ngucapang kata taubatna ngadu elaq, basan teke. Ndena bau ngene elaq. Laguq wa nadima biqalbi, laguq kata Allah Ta'ala, tauku ati ye noko dalem ye tobat. Hebat nih. Fala udhi'u taubatahu wa nadamatahu biqalbihi. Angkaq ngana Allah Ta'ala ngenoq malaikat si nyaksiang dengan ini, terimaku tobat, badaq. Dakaq pun ndeq nulaq ucapan, laguna tetu-tetu dalem ate tobat, terimaq nang ne sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih hebatne, Masya Allah, Tabarakallah. Jadi artine apa, Bapak Ibu tiang? Ternyata taubat ino dakaq pun ndeq tesebut seandainya. Laguq dalem atente, Masya Allah, tetu-tetu melen tuah tenggawe indik ye, ye. Tetu-tetu dalem ate tetulak tipaq Allah Ta'ala. Ha, mungkin nyebutan tamal tiang lueq, mun lueq dengan kan. Nah, jari ino ngana ningkat baginda Rasul, senyum baginda Rasul ngitaq sahabat si ngeno wangkuna, apa arane, si ngeno wangkua dakaq ndeq nulaq, beleq engkatne istighfar. Laguq ngana Allah Ta'ala nyadiq baginda Rasul wahyu, ternyata taubat sahabat no terima. Kumbe, taubatne tetu-tetu lengan ate ye, dakaq pun ndeq sebut. Ini luar biasane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nerima engkunte imele tulak tipaq Deside Allah. Oh, angkane ndi, Bapak Ibu tiang mangkat ngoneq, oh. Berbaharuin dah ini. Engkunte tobat ini nih. Nah, jadi, ini jelas leq riwayat ini. Bahkan ino, wah, tanya butuh mungkin pengajian siwa wali mati no. Leq sopoq waktu araq sopoq nabi, aguq nabi dengan Bani Israel, benabi ente teka. Laguq utus nabi no tipaq Bani Israel. Lewat, lekaq leq sopoq tempat. Ternyata tegana lekaq leq sopoq tempat, arane padang pasir panas, peteng dedet luar biasa. Tegana bedait kance dengan ini, udah lekaq. Tegana lekaq, ngendenglah nabi ini, ndeq saling kenal ini dedua ini. Ini nabi, ini haijani, ini ndeq tao. Tegana lekaq dokoan, kan panas. Ngendenglah nabi ini, "Ya Allah, ke mun nabu jana naraqlah himayungin ite ndaq kita ngan yaloq panas te, panasan te." Tetu. Tegana ino ternyata ngendeng aran nabi ini kan beterima dang doa arannya kekasih Allah. Tegana ngendeng tetu ternyata, Masya Allah, Tabarakallah, ino ternyata tetu langsung turunange basan taun ini kah. Awan ini turun mayungin dengan hi due ini, hi sai, oh, nabi, hi sai ini ndeq tao hiji ini, buru ubedit leq langan. Kebetulan nyelekaq. Setelah ino, sampailah tempat si mbe ie gen perpisah. Jari nabi ini aning kanan, ini je lurus perjalanan, karena lilin tujuan. Tegana berpisah, nah, tegana berpisah, ternyata bingung. Seorang nabi Bani Israel ini bingung. Apa yang dibingungkan? Kan aun-aun ini, ong noko dengan ndeq kenalo, ih, penampilanne jama-jama. Hong ye turut si aun-aun si apa arane mayungin anu ke. Bingung nabi ini. Ih, Yang begini kan tetumben, kan jaku jari Nabi, kan dengan no penampilannya jamaq-jamaq, hong ye turut si ono-ono. Mula jekan mun menurut ite bini jari Nabi na turut si ono-ono kan, si awan si mayungin nan. Ternyata berari tulak ya pale dengan ini, nyai. Saida juga nang atuan. Nanti semua saling kenal. Ente siapa? Siapa Anda? Ketoan si Nabi ini. Saling ketoan. Oh, pelungguh siapa? Oh, saya ini Nabi lengan Bani Israel. Ngoneq kan tage terap bareng lekaq no. Kan aku ngendeng ino. Ya ampun ne araq mayungin ite awan. Kan engka ku bingung ku sebenarnya ide juga nah. Mula jaku nagin turut ono ini, oh ide turut tengah. Ternyata bebadaq ya, oh ini aku ini dengan tela. Jari aku ini dengan tela. Laguq tegehku sebelum ku lekaq ini, ku lekaq ku ini, ku agin lalo kenyekangku sebelum ku lekaq. Aku tobat lengan pegoyan-pegoyanku siq ndeq keruan ini. Angkungku tobat lengan pegoyan-pegoyanku siq ndeq keruan no, be ku pindah tempat nengke, ku pindah balik lengan tempatku siq ndeq keruan no, ku pindah lengan tempat siq lebih bagus. Apa kata Nabi Bani Israel? Oh, nyocok. Ternyata berkat tobat diterima siq Allah Ta'ala no. Ini sebagai bentuk tetu tobat diterima siq Allah Ta'ala. Yang po'ong ida turut si onon no. Mula jaku natut agu ida turut tekumbe, tandana tobat diterima siq Allah Ta'ala. Yang po dalam Al-Quran apa ngana? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala demen, seneng, geger, culuk tipaq ai dengan-dengan si tobat. Terus dengan-dengan si bersiang diri. Agu dengan-dengan tobat gitu. Artinya apa Bapak Ibu tiang? No, ndi ternyata mun tetetu-tetu dakuan gen tulak tipaq Allah Ta'ala lengan pegoyan-pegoyan dendeq keruan ini, insya Allah neterima dang tobat siq Allah Ta'ala. Maraq angkun dengan ingone, oh, ndait apa arane pepene ilang. Kena angkun geger Allah Ta'ala gitaq dengan si tulak. Nah, ngene Bapak Ibu tiang. Nah, ini amat tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Jadi ngene, nah, laguq kan tobat ini, ini kan araq syaratnya. Jadi sering kita nyebutin, amun tobat atau dosa salah, si araq hubunganne kance Allah Ta'ala, amun leq kitab Riyadhus Shalihin ini, syarat tobat telu. Amun si hubunganne kance ite manusia, baruq neterima tobat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, ino empat syarat. Nah, nih. Nah, mbeke syarat pertama ni, ayyaqla'a 'anil ma'siyah. Nih pertama. Jadi pertama ino badaq ite yaqla' 'anil ma'siyah, ayyandama 'ala fi'liha. I pertama ino naraq rasa penyesalan dalam diri te. Nyesal gati. Ndaq be naraq. Oh, naraq nyesal te ke? Wah, wah, aku gawe. Ini sekadar ino. Laguq tetu-tetu dalam aten te menyesal. Searan dengan nyesal ino kan ye dang inget te. Terus ye minaq ite gen terus istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nah. Kemudian wa ayyaqla'a 'anil ma'siyah. Setelah tengeno nyesel ngono, terus setelah tenyesel jauhang maksiat ino terus. Jadi nyesel terus berusaha jauhang. Setelah ino iketelu, an ya'zima alla ya'uda ilaiha abada. Teberniat wah, wah tegawe seeraq-eraq. Ini syaratnya. Mun ini kepada Allah, tobat to terima. Jadi tenyesel, tuah tulakin, apa, tenyesel kemudian jauhang sejauh-jauh. Nah, kemudian setelah ino ndaq naraq angen-angen gin tulak malik tipaq pegoyan dendeq keruan. Laguq mun ino kepada manusia jane Araq saiq tambahanne. Ape ino? Endeng rede tipaq dengan hiwah. No, sakitin no. Endeng rede tipaq dengan siwaq mungkin bait ne pepehi dengan no. Endeng rede itu no. Kabeh berarti ni. Nah, jadi ini ngana, ngana dosa kepada Allah Ta'ala agak dominan mudaan ya. Laguq mun dosa kepada sesama manusia agak beratan. Nah, maka oleh karena itu ini. Nah, maka Bapak Ibu tiang, inilah di antara apa, keutamaan jadi senggeger agan tetaoq bahwa tobat ini penting. Laguq nengke pekataanane, "Ih, lengan ape kita tobat ndi? Lengan be kira-kira?" Sedangkan ruan tadah kan tegita-gita lah. Kin alhamdulillah kan bilang jelo gawe te pewean-pewean bagus ini. Dan berusaha ite gin jauang apa arane pewean-pewean ini keruan. Kira-kira apa kata tobatang malik kira-kira? Nah, ngene. Amun dengan si ruan tadah tele. Ruan tadahne girang yang gawe indik ya iyalah. Girang inem bereng misalnya. Girang maling, mohon maaf. Girang gocek yang ngumbe. Maka tobat ye. Ino wah-wah ne gawe pewean ingono-ngono. Ino tobat ye. Ani ngono. Aku ide ndi, ndeq bu pe, ndeq bu langsung-langsungan. Aku harus bertahap. Ya ampoq ne gaya dakwah baginda Rasul, ndeq ne langsung larang sahabat. Misal, laeq kan nginem berem ino, mohon maaf. Laeq ino ndeq neman turun larangan ndeq kanggo nginem berem, ndeqman. Jadi sahabat ino begaq lah lumayan nginem, oke. No, terus turun ayat. Badaqne, oh, nginem berem ino mudaratne lebih beleq daripada manfaatne. Agu ndeqman araq larangan. Setelah ino malik turun ayat. Kumbe apa ne turun? Sayyidina Ali waktu ino yang nginem. Wah, ino mbayang ya. Lain kata baca ayat. Lain arti ayat no. Turun malik larangan. Laguq ndeq neman sampai ndeq ngeno. Ndeq langsung ndeq kanggoang ke. Artine apa, Bapak Ibu tiang? Amun araq dengan si ruan tadaqne gawe pegoyan indik ye, ye biasa ye. Maka carante adeng-adeng tobat. Misalnya ngumbe, mungkin cara pertama kurangin ne julu. Si mungkin ruan tadaq nginem bilang kelem misalnya, kurangin ne, mana-mana telu kali seminggu. No. Oh, wah ino mungkin sekali seminggu. Wah ino setengah kali seminggu. Adeng-adeng terus pelan-pelan. Ngono kun dakwah baginda Nabi. Jadi taubatne dengan si ruan tadaq cai pegoyane, ngumbe taubatne? Wah, wah, gawe pegoyan ino. Carane adeng-adeng. Benengke ruan tadaq dengan si, alhamdulillah lah. Begaq muta kita pacu ngono ke. Apa kita taubatang kira-kira? Apa te istighfarang? Jadi ngene Bapak Ibu tiang. Si te istighfarang ino di antarane. Ni tetao. Sang araq dalem atente masih ni tetao. Sang araq masih ketika negawe pegoyan bagus. Sang araq masih idap-idape gawe pegoyan bagus ino mele tagin paran ngeno-ngene hidangan. Ino te istighfarang. Pertama. Dua. Te istighfarang ino hang kenyekan te gawe pegoyan bagus. Hang ndeq ne full khusyuk te ino te istighfarang. Iya te istighfarang. Paran te istighfar no lengan pegoyan hi. Ngeno cang idaq ndeq. Bukan muta kita-kita istighfar baginda Nabi, apa kan istighfarang di? Makanya dosa ndaraq. Kemudian pahala numpuk, terjamin surga wah keruan. Jadi amun bahasa para ulama, istighfar ino ndeq pun sekadar tujuanne nengeliangang dosa salaq, ndeq. Laguq ino ndah nagin ngangkat derajat. Semakin atas lontok surga di surga dengan igirang istighfar. Maka sekali lagi istighfarne dan tobatne dengan iruan tadaqne pecu gawe indik ye, maka tobatne ino bawah ne gawe ino. Terus adeng-adeng gawe pegoyan-pegoyan bagus. Laguq mun dengan ni wah pecu gawe pegawean bagus. Tobat ngumbe. Tobat ne ino mari beru. Coba paikiq leq pegawean bagus te. Kin masih araq kurang lebih, ha. Sang khusyuk te kin ndeqman full. Atau mungkin tangge-tangge pegawean bagus. Ang araq dalam ati ni mele taju, mele tekenok-kenek dengan lueq. Ino te istighfar, ino te tobatang. Gana ngumbe te, agan pegawean bagus igawe te gampang tetu-tetu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi artinya apa, Bapak Ibu tiang? Istighfar ino, tobat ino, ndeq nah mantaq kenyekan te gawe icang udang, ndeq. Oh, kenyekan te gawe bagus, nah istighfarang diri te masih. Eta tao ang ndeq ne full khusyuk te. Eta tao ang ndeq ne full apa ikhlas te kenyekan gawe pegawean bagus. Maka caran te gen rue-rue gana begaq full, begaq full ikhlas, begaq full khusyuk te, ndak lupa istighfar. Nah, ini. Nah, laguq ngebang dia, insyaallah. Nah, jadi Bapak Ibu tiang, ngeno kurang lebih badaq ajarne ite isiq Baginda Rasul, isiq para ulama. Jadi agan tetep endah te apa? Tetajdid, teperpaharuin tobat te maraq angkun te mangkati ngoneq awal-awal no, ngeno angkun te semangat gawe pegawean bagus leq awal taun, maka nah ngeno ndah angkun te tesemangat masih istighfar te. Kumbeqne mangkati beru, oh, istighfar ino ndeqne semantaq karena te gawe dose salaq doang. Laguq ndah ino istighfar ino agen, nah, ie gen minaq amal-amal hiwah gawe te ino becat teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, jadi ngeno kurang lebih. Sehingga istighfar ini butuhang untuk helapuq dengan. Ndeqne sekedar untuk dengan si nyate-nyate minaq salaq, ndeq. Jadi istighfar ni untuk dengan ni minaq salaq, dait untuk dengan ni wah pecu, butuh endah istighfar, butuh endah tobat, butuh endah tulak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus nangke sampai piran ni neterimaq tobat te siq Allah Ta'ala. Nah, jelasanne leq ite. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu arda, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Oh, dalam riwayat ini, riwayat dengan Abu Hurairah, Sahih Muslim, kemudian si beru unu, Sahih Bukhari, Sahih Imam, apa, sanad Musnad Imam Tirmizi, badaq ite. Jari tobat ino, tobat sopoq dengan. Terima tobat ino siq Allah Ta'ala selama sebelum mena kiamat lah. Selama sebelum metiuq jelo lengan itu. Lengan barat, kan tiuq ne ke lengan timur. Mun lengan barat lah tiuq kan tande kiamat. Berarti tobat seorang hamba ino ne terima siq Allah Ta'ala selama sebelum ne datang kiamat. Tetep terima tobat siq Allah Ta'ala. Bakal riwayat ini no tene jelasang ne Allah Ta'ala ino lebarang ne rahmat buka pintu tobat leq ken jelo. Bagi sai, bagi dengan ni mungkin kekelem wah minaq dose ken jelo ne bukayang rahmat siq Allah Ta'ala. Bagi dengan iminaq dose ken jelo kekelemuq langsung bukayang siq Allah Ta'ala ke hang araq mele tobat ken jelo nu malen miaq dose meh ku nerima ngen Allah Ta'ala. Ini nguntebu nyebut tendi, ndaraq aran tertutup pintu tobat ne siq Allah Ta'ala, ndaraq. Aku kadang, kadang nah, kadang hamba ino indi mele tulake tipaq Allah Ta'ala. Nah, jadi ngeno kurang lebih. Makanya riwayat Imam Tirmizi jelasang nah, "Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Tobat seorang hamba ino terimaqne siq Allah Ta'ala. Piran? Selama ndeq neman basan teno sekarat. Selama ndeq neman leq kenyekotne ko nyawene. Nah, ndeqman sekarat be ngeteke. Selamene sebelumne ngeno empoqne tobat, tetep teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, saking kangen ndi Allah Ta'ala leq ite. Nah, ka Bapak Ibu tiang, ka jadi kesimpulanne di antarane, ino kurang lebih semangat te agen te bareng-bareng tulak kepada Allah. Kedua, ternyata istighfar ino ndeq ne kenyeken te gaweq dosa salaq dah. Ndeq ne bagi dengan hitele udah. Dengan pecundah tetep tobat. Kumbe, tobat dengan hal-hal sing oneq, oke. Kinarap pegoyan ndeqman full khusyuk, ndeqman full ikhlas te. Ino tobat kudu nyorong ati pade side Allah gana mudah terima siq Allah Ta'ala. Nah, kemudian berikutnya makat guru ndah, leq tahun baru ini ndah. Tentune tahun baru Islam ini te bareng-bareng tetajdid, perbaruin tobat ndah. Sebagaimana angkun te kelebet ngaweq pegawean bagus, niatan ngaweq pegawean bagus, maka ini ndah, apa arane, angku akhlak tobat ini ndah dengan awal te bareng-bareng untuk tetanemang leq diri te masing-masing. Karena kan lepuq te bedeang dosa salaq. Entah ino wai beruq no, ngaraq ke kenyeken te beramal, araq niat indiq ye, ye, araq dang pukuq. Kadang ndeq penggitan. Ndeq penggitan ini, ini angkaq ite no, ino kadang kanca Allah Ta'ala. Nah, maka oleh karena itu, tetep teperiri. Selapuqne ini ibadah ite siq baginda Rasul yang ngangen ite. Agen amal iwah gawe te ndaqne sia-sia. Agen dengan i mungkin ruan tadah tele no, masih araq langan te. Hok te mele tulak tipaq Allah Ta'ala, gampang bagi Allah. Gen, apa, ngampunin dosa salaq, dosa salaq siwah-wah liwat ino. Oke, nih, mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk ite kelapuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Oke, insyaallah. Nah, silakan. Kakanda, wah ite pernah baca doa awal tahun, akhir tahun, ngapusne pernah tobat, tulak ke tobat, misalnya. Misalne araq dengan gawe dosa beleq atau dosa bejik, tuntun siwaq liwat. Nangke melen te tulak tipaq Allah Ta'ala. Kira-kira bau ke ye dosa hingga nongolo ino tehapus siq mungkin amalan doa atau mungkin puasa, rubin kan jelo Arafah kan. Kena ngampun dosa salaq setahun siwaq liwat, setahun sing gen dateng. Atau mungkin jamaah puasa leq jelo Asyura tanggal 10, kurang lebih jelo Senin sing gen dateng. Mau ke kira-kira ino ndi ngampunin dosa salaq ta tungbe. Ah, ngene Bapak Ibu tiang. Amun dosa nu dosa bejik-bejik. Dosa bejik. Misalnya dosa bejik, tedu-tedu nyumpah. Tedu-tedu ngono ino dosa bejik i. Jadi dosa beleq ino begaq lueq, ite khilaf araq ke petang dasayan lueq ke. Leq kitab Al-Kabair. Mudah-mudahan lon tebu nyebut, tembace ino kitab itu, balik kitab e. Jadi agen tetawa ternyata gana tesepeleang. Ternyata araq kita-kita tu no yai. Sepele iru lo kita beleq ino ke hadapan Allah Ta'ala. Dosa ino. Mudah-mudahan temu baca ne kitab ino. Namun dosa-dosa bejik mudah cara tengapus. Di antara nembe, wudu be bilang waktu ju ngapus dosa salaq dah ino. Awi bejik-bejik. Nah, atau misalnya sholat, leq sholat isya itu nengke. Araq dengan misalnya leq maghrib, antara maghrib isya gawe dosa salaq, sembahyang isya ya hapusin. Cuma misalnya araq dengan subuh sampai zohor gawe dosa salaq, sembahyang zohor hapusin dosa salaq. Ino agu ini dosa salaq hi bejik-bejik. Pada masih amun tebedoe atau mungkin puasa sunat, si sebut si baginda Nabi dalam riwayat Imam Muslim ino, si ngampunin dosa salaq setahun atau 2 tahun, setahun siwaq liwat, setahun sing gen dateng. Ino maksudnya dosa salaq hi bejik-bejik. Laguq amun dosa salaq i beleq, al-kabair aran atau dosa-dosa beleq. Ino harus tetobat. Paran tobat, tetu-tetu mari ngoneq. Nyesel, kemudian jauh-jauh dengan maksiat ino, terus ndaq naraq angen gen tulak malik gawe. Terus tegawe. Toaq gawe telu ini je, insyaallah ampunin siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ditende dengan ini model anu, insyaallah. Wah, gawe indi ya, makin pacu kan pokoknya bagus. Ini tandene. Nah, jadi nah, ngono lah kurang lebih. Jadi, mun dose ibeleq ujana, ndeq ne bau gen terimaq ye siq Allah Taala, ndeq ne bau tagin ampunin siq Allah Taala, ngadu doe, ngadu puase, ngadu amalan ingono-ngono. Laguq bau teterimaq amun tetetu-tetu tulak, tetetu-tetu tobat, bahasante tobat nasuha ke. Tobat nasuha bahasante kan. Nah, ino kurang lebih ke. Nah, ndih, ya sekali lagi, laguq te bedeang ite dose salaq. Maka tege tetaoq di ino ite noe. Maka tege tetaoq di te lueq dose salaq te, becat be lueq beistigfar. Mai ngoneq mandi te semel lalo lueq-lueq nyebut istighfar leq ngantoq dokter. Mana-mana leq atente tetep yasin siq istighfar leq atente terus leq atente. Mun wah biasene yasin siq istighfar leq atente je. Tiba-tiba nangis ite. Kumbe te apa tenangis, bite nginget te dose wali waktu. Nah, jadi anu ke maraq ngoneq sahabat tegene mati ternyata geger baginda Nabi padahal ndeq nyebut laguq kumbe dalem ati naraq terimaqne apa istighfar ndeq petuk dalem ati. Nah, anu kurang lebih nih. Jadi sekali lagi ite saling ingetang kelem apa jelo Senin niki dateng ino mudah-mudahan temu pade puase sunat Asyura. Nah, jadi amun pelungguh mauq puase jelo Ahad, Ahad, Senin, Ahad, Senin, Selase, bagus. Mun ndeq de mauq, paling tidak Ahad, Senin. Karena tanggal 9, 10 kan. Jadi mun tepuase mun abu jane tanggal 9, 10, 11, ndeq tebau mana tanggal 9, 10 atau tanggal 10 kance tanggal 11. Nih mun abu. Tuh, ndeq tebau, ih, jelo beke. Aku bau masih jelo biasa tanggal jelo Senin dah. Laguq ndaq naraq niate tasyabbuh, menyerupai puase dengan Yahudi hilai. Oke, kan ndaq barang-barang. Paling hebat aja begini, Ahad, Senin, Selase. Atau Ahad, Senin, atau Senin, Selase. Nah, kurang lebih deh. Ide ruan tadaqne masih keadaan puasa nda ibu-ibu. Niatan kadaq obih. Cuma ino insyaallah ngelungin ino ke. Nah, mu ide bonus ino. Bonus de beda puasa Senin. Bonus de puasa Asyura, bonus ne. Ide ibu-ibu mungkin atau adik-adik wah baleq ko mele yang ada puasa oreq ke jemaah ino. Di jelo ibaru ino. Nah, bega-bega ngampunin dosa salaq selama 1 tahun. Lagi ingat dosa salaq i bejik-bejik. Nah, kan deh, mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk kita selapuqante. Kita tutup, tebaca Al-Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaqte, guru-gurunte, murid-muridte selapuq yang pernah nyumbang berjasa di masjidte, pengurus masjid kita dengan si demen-demen kita, orang-orang pernah berjasa berbuat baik kepada kita, orang-orang kita cintai, orang-orang mencintai kita, siwah zalimin ita pada ita, keluargante, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله تعالى أعلى وأعلم وعلمه أتم وأجل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.